Niam pog txiv yawg tsis nyiam nyab. Nyob zoo cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuj tau txais ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj thiab. Tus niam tsev koj kuj hais tias kom muab koj zaj neej neeg niam pog txiv yawg tsis nyiam nyab kom muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Koj kuj tau sau tuaj hais tias peb yug los yog ib tug khaub ntxhais, tsis hais cov ua niam ua txiv, txhua txhua leej txhua tus, yeej tsis muaj leej twg yuav nrog yus niam yus txiv nyob mus kom txog hnub laus laus. Thaum uas yus loj hlob tuaj lawm, yus yeej yuav tsum tau mus ua yus lub neej. Yus yuav tsum tau mus ua yus lub neej nyob rau saum luag, es yus muab yus niam yus txiv, yus cuab yus xeem nrauj ncua tso plhuav tseg nyob rau tom qab, thiab yus yuav mus tab cuab vij zeej, yuav mus ua lawv ib tug niam tsev, mus tu tub tu kiv rau luag. Yog li ntawd, peb cov poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no yeej mus tib lub hom phiaj no nkaus xwb na. Yog li no, nej ho ua lub siab ntev los nrog kuv koom thiab na. Tus niam tsev koj kuj sau tuaj hais tias, nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv yug los yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais hlob. Ces nyob rau lub niag sij hawm thaum ntawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis paub yuav caiv me nyuam kom sib li na. Ces tag nrho kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov me nyuam ces muaj li 10 leej nkaus na. Ces kuv cov nus muaj li plaub leeg, ho peb cov viv ncaus muaj li rau leej nkaus na. Kuv ces kuv yog tus ntxhais hlob. Ces peb lub neej ces peb cov me nyuam no coob coob tas zog. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv los yeej tsis tshua txaus peb noj pes tsawg na. Nyob rau ntu uas sij hawm thaum peb tseem me, peb yeej pab tsis tau tau kuv niam nkawd kiag li. Ces peb noj dab tsi los zoo li peb noj ntau ntau thiab noj loj loj tas zog xwb. Nyob li ntawm peb cov ib nyuag hlob zog ces peb kuj paub zog lawm. Ho nyob li ntawm kuv cov me nus yau ces tseem me me aiv ces noj dab tsi los ua vig ua voog, quaj zig qees rau ub rau no xwb. Tab sis mas txawm hais tias peb coob coob li no los yog hais tias muaj kiag ib tug qhua tuaj ces nyias yeej tawm nyias zom zaws rau nram zoov lawm xwb, nyias yeej nyob nyias ntsiag twb to lawm xwb. Tab sis mas yus coob coob ces yus yeej noj phem hnav phem dua luag tej na. Yog hais tias yuav tua ib tug qaib noj ces yuav tsum tua txog li peb tug nce mus mas thiaj li txaus noj xwb na. Ho yog hais tias tua ib tug mus rau ob tug xwb ces yeej tsis txaus peb sib huas li lauj. Ces nyob rau thaum uas peb tseem me me ntawd mas peb txom txom nyem tag kev li. Ces nyob li thaum peb tseem me ntawd ces peb noj mov yeej tsis muaj caij muaj nyoog li lauj. Tshaib thaum twg ces nyias taus nyias mus daus nyias pem lauj kaub xwb. Tab txawm tias tsis muaj zaub ntxuag li los, yog hais tias daus tau ib phaj mov ntse dej es sawv daws noj ces ib tsaug tes xwb du lug. Ces ob luag tej tuaj pom mas luag tej ntshai peb tshaj plaws li no. Tab sis txawm hais tias peb coob coob li no los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ua tiag ua tiag khwv rau peb noj tu peb, peb kuj loj hlob tiav nkauj tiav nraug tag lawm thiab. Ces nyob rau thaum no peb kuj loj tiav nkauj tiav nraug tag, ces luag zej luag zos mam li ntshaw yus. Tab sis lawv kuj yog ntshaw thaum lub niag sij hawm uas mus ua teb ces tau ib luag teb cuag li mus pauv zog lawm xwb na. Peb coob coob ces peb yeej ua daim teb twg ces peb yeej ua daim loj loj xwb na. Tab sis mas peb coob coob li no ces peb kuj ua li peb plaub hnub xwb tag nrho ib daim lawm thiab. Ho nyob li yog hnub twg peb cov me nus muag yuav mus pauv zog txhua txhua tus no ces luag tej yeej ntshai ntshai kawg nkaus li no. Vim hais tias yog peb mus tag nrho ces peb coob coob ne, peb 10 leej nkaus ne, ces lawv ntshai ntshai tas zog li. Ces muaj tej yim ces yeej tsis kam yus mus pauv zog li na. Ces peb cov me nkauj muam nraug nus txawm hais tias peb xwb los peb mus ua liaj ua teb yeej lom lom zem kawg nkaus. Ces peb kuj nyob nyob li no los ces kuv cov nus kuj loj hlob tuaj thiab. Ces kuv ob tug nus hlob kuj tau mus tham tham hluas nkauj, nkawd kuj tau yuav poj niam los lawm thiab, nkawd kuj tau tawm vaj tawm tsev lawm thiab. Ces los txog rau lub sij hawm no, kuv lub hnub nyoog kuv twb muaj li 16 mus rau 17 xyoo. Kuv twb kawm ntawv nyob rau hoob mos hab lawm na. Ces kuv los kuv kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam tsab khw, nyiam nyiam ua khw xwb thiab. Ces hluas nraug tej los yus yeej muaj muaj kawg nkaus li, tab sis mas yus yeej tsis tau xav hais tias yus yuav txiv li. Ces mus ntawm peb lub tsev rau pem peb lub hoo hias ntawd kuj tsis deb thiab, mus pab mas li 20 nas this tej xwb thiab kuj txog lawm. Ces nyob li ntawm peb cov me nus muag uas coob coob li no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis muaj nyiaj yuav yuav luav thij luav cav rau peb li. Ces peb yeej mus ko taw nkaus nkaus xwb na. Ces nyob li ntawm peb lub neej ces yeej tsis muaj txog ib lub luav cav li. Ces peb mas txom txom nyem kawg nkaus li. Ces kuv kuj niaj hnub mus ko taw mus kawm ntawv li no xwb. Ces muaj ib hnub kuv txawm ntsib nrog rau kuv tus txiv los yog hais tias kuv tus hluas nraug. Mas nyob li ntawm kuv tus hluas nraug no mas nws twb kawm ntawv nyob rau hoob 11 lawm na. Mas nyob li ntawm kuv tus hluas nraug no mas lawv kuj tsawg tsawg xwb thiab ces nws kuj muaj rawv ib lub luav cav uas yog nws lub. Ces nws yeej niaj hnub pom kuv taug kev mus mus los los kawm ntawv zoo li no txhua txhua hnub. Ces nyob rau lub neej sij hawm uas peb tab tom lawb ntawv ces lawv kuj lawb ncaj ncaj peb lub sij hawm thiab. Ces peb kuj lawb ntawv ua ke lauj, ces kuv tawm plaws ntawm lub rooj vag los mus xwb, ces nws txawm caij kiag luav cav los caum laib kuv ntawd. Ces kuv tus hluas nraug los yog hais tias kuv tus txiv no, nws cia li hais tias kom kuv nrog nws caij luav cav los mus tsev. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, kuv twb tsis tau paub koj, kuv tsis kam nrog koj mus, koj kav tsij mus koj xwb. Ces nws kuj tau hais rau kuv hais tias, ab, los kiag mas, los kiag kuv mam li xa koj mus tsev xwb tsis ua cas li os. Ces nyob rau zaum no kuv kuj tsis kam nrog nws caij luav cav mus tsev li thiab. Ces kuv thab niam kam nrog nws mus ces nws thiaj li mam mam caij luav cav nrog kuv mus. Kuv mus ko taw ho nws caij luav cav li ntawd, wb los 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 wb kuj sib sib tham ib pliag. Ces nws kuj tau nug hais tias kuv nyob qhov twg thiab kuv lub tsev nyob rau qhov twg. Ces wb los los twb yuav txog peb lub tsev lawm, ces kuv thiaj li tau qhia rau nws hais tias, thiab kuv thiaj li tau taw tes qhia rau nws hais tias, peb lub tsev nyob rau puag tim ntug zos tid, peb yog yim Hmoob txom txom nyem xwb. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, yog hais tias tsaus ntuj es kuv tuaj nrog koj nyob es koj ho puas yuav kam? Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv los yog kuv tus hluas nraug no nws hais tias, kam kawg los mas, kuv phem phem nkauj thiab, peb cov me nus muag coob coob, peb txom txom nyem xwb es ntshe koj tsis kam tuaj xwb. Ces kuv tus hluas nraug no kuj hais rau kuv hais tias, txawm hais tias nej yuav coob thiab yuav tsawg los kuv yeej tsis quav ntsej txog qhov ntawd, tsuas yog koj nyiam kuv thiab koj kam kuv tuaj ces kuv tuaj xwb. Ces kuv thiaj li hais tias, kam kawg los mas. Ces suav txij li hnub ntawd los ces kuv tus hluas nraug no nws txawm tuaj nrog kuv nyob tas li tas li txhua txhua hmo lawm xwb lauj. Ces wb kuj sib sib tham li no los ntev ntev ces wb kuj sib sib swm lawm thiab. Ces nyob li tej hnub nws tuaj mus kawm ntawv ces nws yeej tuaj caij kiag luav cav tuaj nres ntawm peb lub rooj vag. Ces nws yeej tuaj tos yus npaj tau ces wb ob leeg mam li mus kawm ntawv lawm xwb. Ho nyob li lub sij hawm uas thaum twg lawb ntawv, Ces kuv tus hluas nraug no nws yeej tos kuv xwb na. Yog hais tias kuv ho xub lawm ces kuv los mus ua ntej lawm, ho yog hais tias nws ho xub lawm ces nws yeej nyob sab nraum no tos kuv. Tos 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 kuv lawb ntawd kiag ces wb mam li los mus tsev ua ke tas li lawm xwb. Ces wb kuj tau sib sib tham zoo zoo li no los tau ib lub xyoos txwm nkaus no. Ces tawm rau lub xyoo tshiab ces kuv tus hluas nraug no nws kuj txawm hais rau kuv hais tias ua li kuv ho puas kam yuav nws, yog hais tias nws tuaj yuav kuv es kuv puas kam yuav nws no na. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias kuv kam kawg, tab sis mas peb coob coob peb txom txom nyem xwb. Kuv ces yog ib niag khaub ntxhais xwb, txawm tsis mus ib hnub los yeej yuav mus ib hnub, kuv yeej kam kawg, tab sis peb txom txom nyem li. Yog hais tias koj yuav yuav kuv no mas, koj yuav tsum tau muab kuv lub neej uas txom txom nyem no coj mus tham qhia rau koj niam koj txiv, koj kwv koj tij es seb lawv puas nyiam kuv tso, wb mam li sib yuav lauj. Ces nyob li ntawm kuv tus hluas nraug los yog hais tias kuv tus txiv no, ces nws kuj yog ib tug neeg uas kheev kheev tham kawg nkaus li no. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias txawm hais tias koj txom nyem los tsuas yog koj niam koj txiv lub neej xwb, es kuv yuav koj mus nrog kuv nyob wb mam li ob leeg rau rau siab khwv xwb los mas. Ces wb kuj sib sib tham li no ib pliag zoj ces kuv tus hluas nraug no nws kuj tau rov qab mus tsev lawm thiab. Ces nyob rau thaum no nws mus tsev tau ob peb hmo, ces nws mam li rov qab tuaj ntawm kuv dua no, tuaj nrog kuv nyob dua. Ces nyob rau zaum no nws tuaj nrog kuv nyob, ces nws yeej npaj siab hais tias nws tuaj zaum no ces nws yuav tuaj coj kuv mus nrog nws nyob no na. Nyob rau txhua txhua hmo kuv yeej nyob, kuv yeej lam nyob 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 tos kuv tus hluas nraug li no. Yog hais tias tej hmo nws ho tsis tuaj, ces kuv tos tos nws txog li 9 moos 10 moos tej ces kuv kuj mus pw lawm. Ces nyob rau hmo no ces nws kuj tuaj na. Nws kuj tuaj khob khob qhov rooj hais tias kom kuv qhib qhov rooj es nws los nrog kuv nyob sib tham ua si. Ces kuv thiaj li mus qhib qhov rooj ces nws los nrog kuv nyob. Ces wb kuj sib sib tham ib pliag twb lig tsawv lawm no. Ces kuv tus hluas nraug no nws txawm hais rau kuv hais tias, hmo no ces kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na, yog li ntawd koj ho puas yuav kam? Ces kuv thiaj li teb rau kuv tus hluas nraug no hais tias, kuv kam kawg los mas, kuv yog ib niag khaub ntxhais xwb, yog koj yuav tiag tiag ces kuv yeej kam kawg. Ces nyob rau thaum no ces wb thiaj li tau sib coj los mus sib yuav nyob rau tom kuv tus txiv los yog hais tias kuv tus hluas nraug no lawv lub tsev. Ces thaum uas wb los txog ntua rau nram kuv tus txiv lawv no lub tsev xwb, ces kuv tus txiv tseem los mus hu hu nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias kom nkawd sawv es nws coj nyab los lawm no na. Ces kuv tus txiv los hu hu hu, ces nws niam thiab nws txiv nkawd yeej tsis muaj leej twg kam sawv li lauj. Ces nyob rau thaum no ces hu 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 ib pliag, ces nws txiv ua tsis tau tes li cas, ces nws txiv mam li sawv los. Ces nyob rau thaum no nws txiv los yog tias peb txiv yawg no ua tsis tau tes li lawm lauj, ces thiaj li lam ua tiag sawv los muab wb lwm qaib tag, ces nws thiaj li coj wb mus rau hauv tsev lawm na. Tab sis mas kuv ntsia nyob li ntawm txiv yawg ces zoo li txiv yawg mas chim chim kawg nkaus rau wb li na. Ces wb thiaj li los zaum nyob rau ntawm ntug cub. Ces thaum no mas yus los ua nyab tshiab thiab mas txaj txaj muag tag kev li lauj. Nyob li thaum no ces peb niam pog yeej tsis kam sawv tom txaj los kiag li no. Nyob li thaum uas niam pog tsis kam sawv los li no li ces txiv yawg thiab tus muam nkawd kuj mus tsa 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 niam pog, ces niam pog yeej tsis kam sawv li. Ces nyob rau thaum no txiv yawg twb npau taws kiag lawm. Ces nyob rau thaum no ces kuv tsuas hnov niam pog lub suab yws, lub suab yws ces tsis paub hais li lauj, yws daw dos daw dos tom txaj xwb, yws cem wb nkaus xwb na. Niam pog Yeej Yws cem hais tias, Tej niag tub no es tub nkeeg tag npaum li no na, es txawm sim yuav mus coj poj niam los, es nyob tsam yuav tau tej tug niag poj niam uas tub tub nkeeg thiab es tsis paub dab tsi li, es yuav los noj dab tsi no mas, ntshe coj los haus cua xwb os. Ces niam pog Yeej Yws tas siab tom txaj tuaj li na. Ces nyob rau thaum no, ces txiv yawg kuj hais rau niam pog hais tias, Tsum tsis txhob yws yws. Txiv yawg hais li no ces niam pog kuj ho tseg zog lub suab yws lawm thiab. Tab sis mas niam pog lam los ua hmo rau peb noj xwb, niam pog los tshwm niam pog yeej tsis lam hu yus ib lo lus hais tias, Koj los los nyab, no li na. Niam pog ces dub nciab di ncauj ces kwv co ob wv xwb lauj. Ces thaum no ces kuv ntsia ces niam pog yeej chim tas siab li, yeej dub nciab xwb ntag. Ces peb kuj lam noj hmo nyob rau hmo ntawd. Ces kuj los txog rau peb tag kis ntawd ces lawv kuj muab wb hu plig, muab kuv coj los hu plig ua lawv cuab lawv xeem neeg lawm tiag tiag. Ces nyob li thaum uas peb mus ua tshoob, ces kuv niam kuv txiv kuv tej nyab tej nus, lawv yeej tau ntuas kuv hais kuv tag puas tsav puas yam, hais phem hais zoo, hais txhij hais txhua rau kuv li no. Thiab lawv kuj tau muab me ntsis me ntsis khoom los phij cuam rau kuv coj mus ua kuv lub neej. Ces nyob li thaum no, kuv tus nus hlob nws kuj tau hais rau kuv hais tias, Kuv tus me muam, koj mus ua koj lub neej es koj rau rau siab no, koj rau rau siab khwv, koj tsis txhob mus xyaum ua ib tug neeg tub nkeeg. Koj mus hlub niam hlub txiv, hlub poj hlub yawm nawb mog, hlub koj tus txij tus nkawm. Es luag nquag los koj mus nrog luag nquag nawb, es koj tsis txhob mus xyaum tub nkeeg, es koj me nus nyob rau tom qab thiaj li muaj txoj kev cia siab rau koj nawb mog. Ces lawv kuj tau hais hais li no rau kuv. Ces peb kuj tau mus ua tshoob ua kos los txog rau tom niam pog lawv tsev no lauj. Ces thaum peb los txog ces o, kuv ntsia ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis nyiam kuv kiag li lauj. Ces niam pog ua dab tsi los niam pog yeej tsis txib tsis hais yus li, thaum twg tau hais ces nthe nrov nrov xwb na. Thiab muaj tej thaum ces yeej xa tej lawg tej lawg rau yus xwb. Ces ua rau yus mas chim chim tas kev li, tab sis yus ho xav hais tias yus yog tub yog nyab, yus yog me tub me nyuam xwb ces kav liam. Ces yus yuav ua ib pluas tshais los yog ib pluas hmo noj, ces yus yeej noog niam pog thiab txiv yawg lawv seb lawv ho nyiam noj li cas no na. Ces nyob li tej thaum ces yus noog niam pog thiab txiv yawg lawv hais tias seb lawv ho nyiam noj li cas es kom lawv qhia yus mam li ua no na. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv yeej hais rau yus hais tias, nej twb txawj txawj ua nyab ne, es tej zaub tej mov no xwb es tseem noog peb li noog peb los. Wb pom luag tej nyab mas yuav ua ib pluag noj los yeej tsis noog niam pog txiv yawg li koj li na. Es ua cas koj tus nyuag nyab no es yuav ua ib pluag zaub pluag mov noj xwb los yuav mus noog niam pog txiv yawg tas li xwb. Ces o, thaum no niam pog txiv yawg hais li no rau yus lawm lauj, ces kuv mas txaj muag rau niam pog thiab txiv yawg nkawd tiag tiag li na. Ces nyob rau thaum no, ces niam pog thiab txiv yawg nkawd ces yeej tsis nyiam kuv li. Nyob li ntawm kuv tus txiv no, nws kuj yog ib tug neeg uas hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab, tab sis mas kuv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas niam pog thiab txiv yawg lawv hais npaum li no rau kuv los kuv tus txiv yeej tsis hais ib los li cas rau niam pog thiab txiv yawg lawv li. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv hais li cas los nws yeej ua twj ywm, nws yeej yuav li ntawd xwb. Ces nyob rau thaum no, ces kuv los nrog kuv tus txiv ua ib lub neej, ces niam pog thiab txiv yawg lawv tsis nyiam kuv kiag li lauj. Ces kuv mas kho kho siab tshaj plaws li na. Tab sis ho vim hais tias muaj kuv tus txiv, nws kuj tseem hlub kuv thiab, es kuv thiaj li pom qab nyob xwb. Ces nyob li ntawm kuv tus txiv no, nws kuj yog ib tug tub hlob thiab, Tab sis mas tshuav ib tug me kwv yau me me ais xwb no. Ces nyob rau thaum no niam pog thiab txiv yawg lawv yeej tsis nyiam kuv kiag li, yeej tsis tau lawv ib lo lus qhuab lus qhia zoo kiag li no. Ces cov kwv tij lawv thiaj li hais tias, yog zoo li no niam pog txiv yawg tsis nyiam kuv ces kom kuv tus txiv wb tawm tsev no na. Ces nyob li thaum uas tej kwv tej tij luag hais li no, ces niam pog thiab txiv yawg nkawd mas nkawd yeej tsis pub wb tawm kiag li na. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws uas niam pog thiab txiv yawg nkawd tsis nyiam kuv no ces txawm yog qhov uas peb lub neej kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug me nyuam coob coob es peb txom txom nyem no. Ces kuv los nrog lawv nyob los kuv niam lawv tsis muaj nyuj phij cab nees phij cuam, tsis muaj nyiaj muaj txiaj phij cuam ntau ntau, ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li tsis nyiam kuv kiag li lauj. Ces nyob rau thaum xub uas nyuam qhuav los nrog lawv nyob, ces yus kuj tseem tau tau tes rau rau siab los nrog lawv khwv ua noj ua haus, ces peb kuj muaj noj muaj haus xws li teb li chaw thiab. Tab sis mas nyob ntev mus ntev tuaj tom qab no, wb twb muaj li ob tug me nyuam lawm na. Ces kuj yog hais tias muaj me nyuam tuab tuab thiab lauj, ces ib xyoos ib tug xwb. Ces thaum no kuv tsis tshua tau tes ua teb pab lawv pes tsawg lawm thiab. Ces nyob li ntawm kuv tus txiv los yog ib tug neeg uas tes taw qeeb qeeb thiab ces nyob rau thaum uas kuv tsis tau tes no lawm lauj, ces peb lub cuab yim neej no peb txawm cia li txom nyem poob qab zuj zus los mus lawm. Ces nyob rau thaum uas tsis muaj mov noj tsis muaj nyiaj siv lawm ces txawm los mus sib ceg loj xov kem tsuab, sib ceg ua vij ua voog lawm xwb lauj. Ces muaj ib hnub kuv txawm zov me nyuam nyob rau hauv tsev, ces kuv niam pog thiab kuv txiv yawg nkawd txawm los hais rau kuv hais tias, me nyab, koj los nrog peb nyob, ua li cas thaum uas koj tsis tau los nrog peb nyob peb kuj muaj noj muaj hnav muaj nyiaj siv xws li teb li chaw thiab. Ua li cas suav kiag txij li hnub uas koj los nrog peb nyob ces peb lub neej ces cia li poob qab zuj zus mus lawm xwb. Koj los nrog peb nyob ua cas koj tsis tab cuab vij zeej li? Koj yeej tsis los tab cuab vij zeej li. Koj tus nyab no, koj tub nkeeg dhau heev li lawm no. Tsuas pom hais tias koj mas nyob khawm ruj rawv koj ob tug me nyuam xwb. Es zoo li no xwb es peb lub neej yuav ua li cas tau noj tau hnav zoo li teb li chaw no mas? Koj niam koj txiv yeej hais rau koj hais tias kom koj los nrog peb nyob es koj coj li koj xwb los? Es koj tub nkeeg dhau heev li lawm no ces koj yeej los nrhiav tsis tau rau kuv tus me tub noj kuv tus me tub hnav kiag li, thiab koj yeej los teev los tiam tsis tau kuv tus me tub tej dab tej qhua li no ces hnub no koj tsis txhob tu siab rau wb ua niam ua txiv nawb mog. Wb ua niam ua txiv wb ntsia ntsoov neb lub neej, wb yeej paub zoo lawm hais tias ntshe neb lub neej plaub qaib yuav tsis ciaj ncaig nawb mog. Es koj ua nyab los koj ho tsis txhob tu siab rau wb ua niam ua txiv thiab. Es yog hais tias koj ho nyob tau los koj ho nyob mus nawb mog. Ho yog koj ho nyob tsis tau no los koj tawm mus los yeej tsis ua li cas li. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg hais li no rau kuv ces kuv yeej tsis paub tog twg, yeej tsis paub yuav hais li cas li no. Mas ib tsoom phooj ywg, nej mus tau niam pog txiv yawg puas zoo li kuv? Nyob rau ntawm kuv lub neej ces kuv mas nim tu tu siab tu tsis txawj tag kiag li. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg nkawd hais kiag li no rau kuv na, ces ua rau kuv mas ntsej muag liab ploog ho kuv mas txaj txaj muag tas siab li lauj. Sim neej no kuv yog ib tug nyab xwb ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm yuav hais li ntawd rau kuv los kuv yeej tsis nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd sib cam sib hais ib lo lus kiag li no. Thaum uas kuv los ua kuv lub neej, kuv niam kuv txiv kuv neej kuv nus yeej hais rau kuv hais tias mus ua luag nyab kom tsis txhob mus nrog pog nrog yawg sib ceg, es yuav tsum mus hlub pog hlub yawg xwb thiaj li zoo no na. Ces nyob rau thaum uas niam pog thiab txiv yawg nkawd hais li ntawd rau kuv los kuv yeej tsis nrog nkawd sib ceg, kuv yeej tsis mus tham qhia leej twg li. Kuv thiaj li tau los tham qhia rau kuv tus txiv tag los kuv tus txiv hais rau kuv hais tias kom ua siab ntev xwb, tej niag laus ces taw nkhaus tsis rau, cov niag neeg laus ces yeej nkhaus nkhaus es kom kuv uv xwb no na. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias niam thiab txiv nkawd hais li ntawd rau kuv, es niam thiab txiv nkawd tseem yuav mus yuav ib tug niam yau rau koj tiag tiag li los yog ua li cas, cas nkawd ho hais li ntawd rau kuv thiab? Es yog kuv ho tsis zoo qhov twg ua li cas niam thiab txiv nkawd ho hais li ntawd rau kuv? Es yav ntuj thaum uas kuv tsis tau muaj me nyuam ntawd ces nej mus ua teb txog twg los kuv twb mus, tab sis los rau ob peb lub xyoo no kuv me nyuam me me es kuv twb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, es ua cas niam thiab txiv nkawd ho hais li ntawd rau kuv? Vim hais tias kuv muaj me nyuam me me thiab tsis tau tes ua teb pes tsawg, es koj los koj twb tsis tshua pab kuv pes tsawg, koj mloog niam thiab txiv nkawd hais nkaus xwb. Es los txog rau hnub no no ces nkawd tseem yuav yuav ib tug niam yau rau koj tiag tiag li los? Ces thaum no kuv tus txiv saib kuv chim dhau heev li lawm ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, koj niam, kuv yeej tsis ua li niam thiab txiv nkawd hais li os. Koj yog tus kuv hlub, kuv yeej hlub koj xwb na, koj tsis txhob chim na. Ces wb sib sib tham li no tau peb hnub tom qab ces txiv yawg tseem hais rau kuv tus txiv hais tias kuv yog ib tug nyab uas tub tub nkeeg thiab kuv yog ib tug nyab uas tsis muaj txoj hmoo zoo, es kuv los nrog lawv nyob ces kuv los nrog lawv nyob ces nim khwv tsis tau noj tsis tau haus li. Es yog hais tias kuv pheej nrog lawv nyob li no ces lawv lub neej ces yuav tsum pluag zuj zus pluag zuj zus mus xwb no na. Ces kom kuv tus txiv tsis txhob hlub hlub kuv lawm, es kom kuv nyob tsis taus ces kom kuv tawm mus ces txiv yawg mam li mus yuav ib tug tshiab los rau kuv tus txiv xwb no na. Ces nyob rau thaum no ces niam pog thiab txiv yawg nkawd mas cob cob kuv tus txiv tas zog li lawm lauj. Ces thaum no ces kuv tus txiv lub siab ces faj zuj zas rau kuv, yeej tsis xav pab kuv kiag li lawm thiab. Ces suav txij kiag thaum ntawd los ces kuv tus txiv los txawm cia li pib ua phem phem rau kuv, yeej tsis pab kuv kiag li. Kuv ob tug me nyuam quaj thaum twg los nws yeej cem kuv nkaus lawm xwb na. Thiab niam pog thiab txiv yawg nkawd los yeej tsis nyiam kuv kiag li thiab. Ces thaum no ces niam pog ces ntxub kuv tshaj plaws, yeej tsis nyiam kuv li lawm lauj. Ces nws tawm rooj plaws mus ua liaj ua teb los yog hais tias mus tom tej taj laj, ces nws mus ntsib kiag nws tej txheeb tej ze ces nws yeej mus cem kuv piav kuv qhia lawv xwb. Nws yeej mus tham hais tias kuv tus nyab ces tub tub nkeeg tas zog li no, pw li pw ho nim khawm rawv nws ob tug me nyuam xwb, yeej tsis mus pab peb ua liaj ua teb ib hnub los yog hais tias ib pliag kiag li. Es lub neej thiaj li txom txom nyem tsis muaj noj muaj hnav kiag li. Es yeej tsis pab peb khwv li, es peb thiaj li tsis muaj mov noj. Thiab cov niag niam tub ntawd ces noj mov ces noj loj loj tas zog li. Yeej tsis paub hais tias yuav mus khwv, ho yeej tsis paub hais tias yuav txuag mov txuag zaub noj li. Mas kuv mas yeej tos niam pog ob sab tes ntawd mus khwv los rau kuv noj nkaus nkaus xwb no na. Ho nyob li ntawm txiv yawg los yog nyob li hauv zej hauv zos nws tej kwv tej tij es muaj ib pluag noj ces nws mus ces nws yeej muab yus lub qe coj mus cem rau nws tej kwv tej tij hais tias yus mas nim yog ib tug nyab uas tub tub nkeeg li no no. Ces nyob rau thaum no ces nws tej niag kwv tej niag tij los cia li pab niam pog thiab txiv yawg lawv ntxub kuv li lawm thiab lauj. Ces nyob li muaj tej tug niam hlob los yog tej tug niam ntxawm los yog tias tej tug nyab lawm no, es yog lawv siab zoo lawv hlub hlub yus no ces lawv kuj ho los tham qhia rau yus hais tias, Ua li cas koj niam pog thiab koj txiv yawg nkawd es yuav muab koj tham ib hnub rau pem qhov neeg coob li coob, es lawv ua nqaij noj pem na neeg coob li coob es muab koj tham hais tias koj mas tub tub kawg li, yeej muab koj tham li ntawd ib hnub rau pem nkaus li. Ces nyob li thaum uas yus tawm rooj plaws ces tej niam hlob niam ntxawm ntawd yeej hais rau yus hais tias, los yog hais tias yus tej txheeb ze yeej hais rau yus hais tias, me nyab, koj niam thiab koj txiv lawv hais tias koj mas tub tub kawg li, koj yeej khawm ruj rawv koj tus me nyuam xwb, pluas tshais pluas hmo los koj yeej tsis los nrog koj niam leg li. Es ua li no ho puas yuav muaj tseeb li koj niam thiab koj txiv nkawd hais mas? Yog hais tias ho tsis muaj tseeb li koj niam thiab koj txiv nkawd hais no ces tsis ua li cas na. Ho yog hais tias ho muaj tseeb tiag no ces koj yuav tsum tau hloov nawb me nyab nawb. Koj yuav tsum tau hloov xwb xwb, tsis hloov mas yeej tsis tau li na. Ces kuv thiaj li hais tias, yeej tsis muaj tseeb li niam thiab txiv lawv hais li os. Kuv yeej ua kawg thiab, tab sis mas muaj tej thaum ces kuv ob tug me nyuam quaj quaj, es kuv tsis tau tes kuv thiaj li tsis ua xwb. Qhov uas lawv tsis nyiam kuv no ces vim yog peb txom txom nyem, es kuv los nrog lawv nyob, kuv niam kuv txiv tsis muaj nyuj phij cab, tsis muaj nees phij cuam, tsis muaj nyiaj muaj txiag ntau ntau rau kuv, es lawv tsis nyiam kuv xwb lawv thiaj li hais xwb. Ces kuv kuj paub txog qhov uas niam pog thiab txiv yawg nkawd cem kuv los rau ntawm tej txheeb tej ze. Ces nyob rau thaum no, ces niam pog txawm tsis pub kuv tus txiv los nrog peb cov niam tub pw. Txawm hais tias ntuj teb tag hmo es me nyuam muaj mob me nyuam quaj los, kuv tus txiv nws yeej mus pw nws ib qho chaw, ces nws yeej tsis quav ntsej peb cov niam tub li. Ces nyob rau thaum no, ces niam pog thiab txiv yawg nkawd mas kav nraim nkawd tus tub, khoo nraim nkawd tus tub lawm xwb lauj. Tab sis mas txawm hais tias nws ua li ntawd rau kuv los, kuv yeej kav liam nws thiab. Kuv yeej tsis lam yuav mus tham qhia kuv tej neej tej tsav kiag li. Vim hais tias kuv tej neej tej tsav ces thaum twg kuv hais ces yeej hais tias kom kuv ua siab ntev nkaus xwb no na. Ces thaum no ces niam pog thiab txiv yawg nkawd ces yeej kav nraim nkawd tus tub, ces kuv yeej tsis tau yuav hais ib lo li cas rau kuv tus txiv kiag li no. Ces lawv ua ua li no rau kuv, ces kuv kho kho siab tas zog, tsis quaj los lub kua muag yeej los. Ces kuv thiaj li tau coj kuv ob tug me nyuam, ces kuv thiaj li tau mus cuav zos rau puag nram kuv niam lawv. Ces nyob li thaum kuv mus txog ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais rau kuv hais tias, me ntxhais, ua li cas vauv ho tsis nrog nej tuaj? Ces kuv kuj tau tham tham peb tej nyuag teeb meem qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces nyob rau thaum no, kuv tej nus thiab kuv txiv lawv yeej hais rau kuv hais tias, koj kav tsij rov qab mus xwb na, koj kav tsij rov qab mus es mus ua lub siab ntuj ntev, muaj ib hnub twg ces nws yeej tig rov qab los hlub koj xwb. Ces kuv txawm yuav hais li cas los kuv niam kuv txiv thiab kuv tej neej tej nus lawv yeej hais tias kom kuv ua lub siab ntev xwb ces kuv chim chim siab tas zog thiab ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab los mus nrog kuv tus txiv nyob dua. Ces nyob li thaum uas kuv rov qab los txog rau tom kuv tus txiv lub tsev no, ces kuv tus txiv thiab niam pog lawv yeej tsis ntsia kuv, yeej tsis hu kuv ib los li lauj. Ces kuv tus txiv ces yeej tsab zag ntshis mus tham hluas nkauj txhua txhua hnub txhua txhua hmo lawm xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces kuv tus txiv thiaj li coj tau ib niag niam yau los no. Thaum kuv tus txiv coj tau tus niam yau no los txog mas txiv yawg thiab niam pog nkawd mas luag ntxhwb ntxhi xwb, niam mus ntes qaib tsuag tsuag coj los tua rau noj. Ces los nyob tau li ib lub hlis xwb ces peb yeej tsis tshua sib haum kiag li, ces niam pog nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias, nyab hlob na, yog hais tias koj nyob tau los koj nyob mus, ho koj nyob tsis tau no los koj kav tsij sau koj tej niag khoom es koj tawm mus nrog niam tais thiab yawm txiv nyob na. Ces kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav tawm kiag mus los kuv xav tias tshuav kuv ob tug me nyuam es nyob tsam ces mus tsis muaj txiv nrog luag hu ces luag yuav saib tsis taus no na. Ces txawm hais tias niam pog thiab txiv yawg lawv yuav ntxub kuv npaum li twg los kuv yeej ua lub siab ntev es kav liam. Ces nyob nyob li ntawd los tau peb lub hlis, ces kuv niag txiv niag niam yau ntawd yeej nrog niam pog sib cav sib ceg tas li xwb lauj. Yeej tsis mus pab niam pog ua liaj ua teb ib hnub li. Nws ces tsuas yog hais tias nyob li nyob rau hauv tsev tu tus kheej, ntxuav tes ntxuav taw dawb dawb ho nrog niam pog sib ceg tas li, nrog txiv yawg sib cav tas hnub xwb. Ces ua mus ua tuaj ces niam pog thiab kuv niag txiv niag niam yau no nkawd txawm cia li tsis sib haum li thiab. Ces tej kwv tej tij mas yeej tsuas pom tuaj hais nkawd ib pog nyab, ib ob hnub hais ib lwm, ob peb hnub hais ib lwm tas li xwb lauj. Ces tej kwv tij los luag kuj dhuav lawm thiab lauj nyob rau thaum no na. Ces muaj ib zaug ces niam pog txawm txib hais tias kom niag niam yau ntawd nws nrog niam pog mus ntais pob kws no na. Ces niag niam yau txawm hais tias, kuv li, kuv nyob xwb as, nej yuav tuaj yuav kuv nej yeej hais tias nej yuav kuv los nyob xwb, es ua li cas koj ua niam koj tsis nco koj tej lus li, es hnub no no ces koj tseem yuav tuaj txib kuv nrog koj mus ua liaj ua teb thiab no los? Kuv yeej tsis mus li nawb. Ces thaum no ces niam pog thiab niag niam yau nkawd sib ceg heev heev ces ua ib cuam teeb meem loj loj lawm lauj nyob rau zaum no na. Ces nyob rau thaum no ces niag niam yau ntawd thiaj li hais rau tej kwv tej tij hais tias niag niam yau yuav tsis yuav kuv niag txiv lawm, vim hais tias kuv niag txiv mas yeej hlub hlub kawg nkaus li tab sis mas niam pog thiab txiv yawg nkawd phem dhau heev li lawm. Ces kuv niag txiv niag niam yau ntawd yeej yuav nrauj xwb. Txawm hais tias kuv tus txiv tsis kam nrauj los nws yeej tsis kam yuav li lawm no na. Ces nyob rau thaum no ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li hais tias nrauj los nrauj kiag mus, phem dhau heev li lawm, tub nkeeg dhau heev li lawm, hais los yeej hais tsis tau li, nrauj ces nrauj xwb. Ces nyob rau thaum no ces thiaj li txiav txim muab niag niam yau ntawd nrauj lawm na. Ces txij kiag thaum ntawd los ces kuv tus txiv thiaj li mam rov qab los ua zoo rau kuv dua, thiab niam pog thiab txiv yawg nkawd mam li rov qab tig los hlub kuv dua na. Ces niam pog thiaj li mam hais rau kuv hais tias niam pog thov txim ntau ntau yav tag dhau los uas niam pog tsis hlub kuv li. Ces txij kiag thaum ntawd los ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li mam rov qab tig los hlub kuv, mam rov qab tig los nyiam kuv, mam li los pab zov kuv tej me tub me nyuam. Ces kuv tus txiv wb mam li rau rau siab mus khwv wb lub neej, mam li rau rau siab mus ua liaj ua teb, mus khwv noj khwv hnav. Ces txij kiag thaum ntawd los kuv lub neej mam li rov qab muaj kev kaj siab dua. Tab sis los txog rau niaj hnub tam sim no yeej tseem tsis tau paub li hais tias xyov kuv lub neej es niam pog txiv yawg yog hais tias hlub kuv li no mus ces tej zaum kuv lub neej kuj yuav kaj siab, thiab kuj ntshai hais tias tsam muaj ib hnub tom ntej es kuv tus txiv ho hloov siab. Ces los txog rau niaj hnub tam sim no, kuv twb muaj, kuv tus txiv wb twb muaj li tsib tug me nyuam lawm na. Ces wb lub neej los kuj muaj noj muaj hnav xws li teb li chaw. Ces kuv tus txiv nws kuj los hlub hlub kuv lawm thiab. Yog li no, ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj muab tus me niam tsev nws zaj me neej neeg hais tias kuv yog tus nyab niam pog txiv yawg tsis nyiam, kuv kuj muab tham coj los xaus tseg li no lawm xwb thiab. Es yog li kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau sawv daws lub me sij hawm uas muaj nuj muaj nqi kuj los koom kev lom zem nrog rau kuv thiab. Es ib tsoom me niam tsev los yog ib tsoom me ntxhais uas tab tom npaj yuav mus ua lub neej, es yog hais tias nej ho mus ncaj tau niam pog txiv yawg uas zoo li kuv no thiab los, nej ho ua lub siab ntuj ntev txog rau thaum kawg ces luag yeej tig, mam li tig rov qab los hlub yus, mam li tig rov qab los pom yus txoj me kev zoo. Ho cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg, txawm li cas los hnub no luag los nrog yus nyob lawm ces yus yuav tsum tau ua lub siab ntuj ntev qhuab lub siab ntuj ntev qhia. Npaum nkaus li yeej yog yus yug lawm thiab nawb, es kom lub neej thiaj li ho tsis muaj kev lwj lwj siab thiab nawb mog.